Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir fóta. Mura haçi gira dótte kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Dhisembor 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Atikká atikká woktór mazé zulúm kosúri maf gorí don, mujrimoré aró takotwala banai don ói zagói zendila. Tái tái guccár ottór mazé bicí doro hóraf lofzó estemal nogorón sá, zodi goré dé óile hottún fore guccá faní ói zailogói. Hé hon hon ek sátolla tó hálot thík ói zagói, mogor hé bura lofzó híbar zohóm zindigi bór nobóre. Motolob, duniyar mahól mutabek tuñí 1000 gán zodi hók hotá hoiyó dé óile, atikká ekkán búlor sañte misá hotá hoiyó dé óile, é misá hotá ekkáne tamám tuñí hoiyó dé hók iín beggúlunor mazé zútharé milai dibou. Duniyabi boro eskolar, folsofe Nobel liccar Nelson Mandelar ekkán wakiya asé dé, zeéñtte híbaye 25 bosór ziyólor bútore tákiyaré tamám decóre ekkattha goríyaré ziyólottú raza boni niyoillé. Fura Afrikar koumoré, bolke tamám hala koumoré ekkattha goijjé dé, hámica hókkor sáñt batelor mukabela goró, héen hoi duniyar mazé tarik banaiyé. Zeéñtte íba raza boni niyoillé, eddin rajdán kepitel sitir mazé beradde thaimot ekkán hótolor mazé hána háibolla góille, étunor mazé kunor mazé dekédde areggúa manúic hána hár, étunor mazé nizor sikiuritire hoódde manúic íbaré dhaha. Hána añárár fúañti thibil yiánot boóiyaré háibolla hoó. Étunor mazé sikiuritire zaiyaré hoiyé, hoiyé mottor manúic íba aiccé, aái baade zettór mazé thibilot boiccé, híbar át théng beggúlun hafer. Étunor mazé sikiuritire hoódde Nelson Mandelaré, manúic íbattú biyaram asé falla, manúic íbar hálot bicí hóraf dehá zar. Étunot Nelson Mandelaye hoódde, noó, noó, manúic íbaye dhoóre hafedde, ziyán manúic íbaye añár sáñte goijjé, aññí aijja manúic íbar sáñte híyan goríyum bóliyaré dhoóre hafedde, héen hoiyé. Étunor mazé Nelson Mandelaye sikiuritiri ókkolóre hoódde, zeéñtte aññí ziyólot accílam 25 bosór fán, íba ziyólor mazé doruwan accíl, foittó din añár uore íbaye maradóra goittó, zulúm goittó, dhoilla bodhoilla perecani ókkol goittó. Aijja híbaye híyan híbar sáñte óibo bóli dhoradde. Étunor mazé íbar muúntu hoói dé, bodola lon bicí komzur maincór ham, benosóli maincór ham, maf gorí don boro uggúa nosóli kamiyab maincór ham, héen hoói manúic íbar muúntu hoói diyé. Hétolla duniyar mazé Allah tabarak wa taalaye duniyait tamám boni Adom insánolla bóliyaré ekkán azadir hók banai diyé, hók yíanolla hókumo diyé, íba zibá óibo goi. Zodi ze musólman ókkolór uore boddine, zaleme, ducmone hoiyekkán zulúm goré, é musólman híinottú fóros boni zagói, é zalem ducmon boddin hítallói mukabela gorónor mazé. Foóila, zodi tuáñr uore kotole am goródde óile, tuáñr maiyafuaindór uore, masum ókkolór uore, ar burá maincór uore zulúm kotole am goródde óile, tuáñr zominor Islamor mosjid madarasa ókkolór uore furai di féler, báñgi féledde óile, yárbaade tuáñre góttu begór goijjé dé óile, bedohól goijjé dé óile, tuáñr uore fórozi zimma boni zagói dé, tuñí ítalle aré loçó, mukabela goró. Yíanor mazé Allaye wada goijjé dé, zorúr tuáñre modot goríbou. Hás gorí onorá añára Ruáingga zatir uore yó yián fóros ói boi táikke, aijja fóros yíanoré añára zettór mazé torof gorí félaiyí, onorá añárar uore hoto dhilla zulúm, hoto dhilla borbadi, hoto dhilla ektelaf foida ói giyé goi. Iín hodún Allaró boro sáza. Hétolla ehón onorá añára Ruáingga zatir nosóloré duniyaye siní faribólla hoiyekkán cis muúntu aní diyé. Noó onorá añáráttu taalim elóm, noó onorá añáráttu akól demak, noó onorá añáráttu ekkán buz. Afosor ektelafi fitnar zoriya duniyaye elóm sára, akól sára, buz sára buzi félaiyé. Hétolla hás gorí ehónor nuwa nosólor tamám Ruáingga bái boináindór muúntu aijja hoiyekkán mocuwara, ziínoré zodi ehtiyat gorí dé óile onorá añára beggúlunottu buzónot aibóu, zendilla duniyair mazé uggúa koumor mustakbel, fiucar, koum híbar jowan nosól ókkol hoi duniyair mazé bicí bicí kitab ókkol leikké ar kitab híinoré ustad ókkolé foraiyé. Onorá añára yó óit fare foijjí, fori baade yó zehénor mazé hotá híin nuaiyé dé. Foóila ek lombor óiye dé, nizor jowanir jismani hóaicoré kabur mazé rakíba. Óit fare yián kamiyabir nakamiyabir din yíanor sóbob boni fare. Yárbaade 2 lombor, fáhaci, borbadi sirif nizor kúcilla estemal gorón, yián kamiyabiré hái féle. E yíane nizor demakoré bicí boro nuksan foóñsa. 3 lombor, córab, nocár cis, iínoré forhéz goríba, yíane tuáñr akoloré, demakoré hótom gorí di féle. 4 lombor, hámica tuáñr diloré, demakoré ar báfaré dhoóñr rakíba. Sirif tuáñttú hoiyekkán cis gom lagedde, híin no, héndilla aró oinnogíno gom de híanor diloré kúla rakíba. 5 lombor, zodi tuáñttú aró behétor manúic uggúa tuñí lot faiyé dé óile, híbar loi mocwara goró, híbar loi miliyaré ham goró, híbar loi mukabela nogoijjó. 6 lombor, tuáñr zindigiré tuñí behétor banai faribá dé, tuáñr zindigi háyator zimmadari sirif tuáñttú asé dé, hé mosala hían honikka hál gorí nofaribóu, sirif tuñí faribá dé. 7 lombor, tuñí sirif manúic ubattú mocwara loibá dé, ze manúiccúa tuñí zaito soódde, foóñsito soódde zaga híanor mazé age lóti asé, tuáñlla hé manúiccúattú mocwara loon behétor óibo dé. 8 lombor, tuñí hámica nuwa nuwa ham ókkol tuwo, nuwa nuwa torika ókkol tuwo, ziín tuáñr fisót zindigir mazé giyói iínoré yad nogoríba, sirif aibó dé mustakbeloré tuñí báfiba. 9 lombor, tuáñttú cót cót kitab foriyaré sébok forónnanor zorurot no, sirif ekkán amol zodi goródde óile tamam tuáñr zoruriyat beggúlun hód bohód tuáñr muúntu aizabogói. 10 lombor, hóraf hamottú, nocáttu hámica forhéz goríba. 11 lombor, tuáñr laiforé thík goríbolla bóliyaré intanet no, nuwa nuwa thelent, sócal midiyattú no, hákikot kitabottú, hákikot ustadottú, hákikot laifottú cíko. Sócal midiyar ín sirif onlain frend de, tuáñr honó moutot háyatot sáñt dibolla bóliyaré lot nofaibá. Sirif 10 sekenor ekon zetún kúla hétun. 12 lombor, tuáñlla honikké forwa nogoríbou, honikké sinta nogoríbou. Yíanor mazé córom goríyaré boói notáikko, baáre niyolo, nuwa nuwa mouka ókkol talac goríyaré híanor uore nize baze lamo. 13 lombor, aram, cánti, dhoóñr ekkán jouwan ókkolólla bóliyaré mozar cis. Yíanoré hótom goríbolla tuñí hódkucí dhipreconor mazé aiyónnan bicí bála rasta, aásán rasta, honódin híanoré noapnaibá. 14 lombor, nizor hándanoré, nizor koumoré, nizor aijja faijjaré izzot goríba, mogor hían hámica forda hísafe rakíba, ar zonor muúntu zaiyaré híanoré nohoibá. 16 lombor, ar zonor uore bórusa nogoríba, hámica nize nizor uore etemad, biccác rakíba. 17 lombor, rezolor notijar intizar nogoríba, hákikot ziyán asé híanoré loiyaré meénnot gorát tákiba, hámaka tuáñr notija rezol fisóttu eddin noóile eddin aibóu. Maincóttu mocwara loibá, mogor fáisala tuáñr átot rakíba. 18 nombor, mehénnot. Tuáñr imandariye tuñí beggúlun hásil gorí faribá, mogor maincór loiyaré uggúa akhlaki norom leheja loiyaré zodi bortau goródde óile tuáñre tamam monzilot foóñsaibóu de, uánottú aró yiáne bicí. 19 lombor, hámica foóila nizor loi nize mocwara goríba, yíanor mazé deri nogoríba, ar rezol aibólla bóliyaré húd nizor uore nize etemad rakíba. 20 lombor, duniyair wokto mouka duniyai tuáñlla hámica baki notákibou. 21 nombor, fottí ekkán cis tuáñlla zimmadari fóros óiye, wajib óiye nobuzíba. Ziyán fóros wajib óiye, siríf yíanor uore foukas goríba. Tamam cisor uore goródde óile asól hárái felaibá. 22 lombor, tuáñr zindigiré kamiyab banaibálla tuáñr riks óiye tuñí kilaçi, tuñí ekzon, ar honikké modot nogoríbou. Ar uin beggúlune tali baijjaibóu de. 23 lombor, tuáñr zindigiré tuñí endilla bano, honó uggúa maincé tuáñre zorurot buzódde óile híbare honó ottór mazé mayus nogoijjó, ar híbare tuñí komzur de híanor honódin sobut nodiyó. Zibáye tuáñrore ekkin bórusa raikké, hían honódin hárái nofelaibá. Hían óiye de tuáñr asóli bol. Tuñí yó musibotottú niyoli faribá, ar manúic zibáye tuáñrore ekkin raikké híbare yó musibotottú niyalai faribá. 24 nombor, tuáñr koumor bútore fottí uggúa manúic tuáñr dóilla mukúles noó, beétor noó, imandar noó. Hétolla hodún maincóttu hámica húciyar táiba, ziíne tuáñre estemal gorér. Tarfore tuáñre cúri di felaibóu. Tuñí dhoór manúic uggúar fúañti tíaiyaré, fothu mariyaré, fothu hían híbar loi taallukat asé de híanoré zahér goríbolla koumor muúntu, duniyair muúntu soódde óile, tuñí uggúa yó zeheni gulam. Buzíye Ruáingga báibinain beggúnoré, assalamu alaikum.